Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg saum huab saum cua no thiab os, zoo siab uas rov qab tau los ntsib nej dua lub sij hawm thaum tsaus ntuj no thiab os. Cov phooj ywg, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej sawv daws ho los txhawb nqa kuv tus txiv tsev wb thiab ho caum caum kuv tus txiv tsev wb tshooj YouTube no thiab os. Wb muaj lus zoo siab thiab ua tsaug rau qhov uas nej los caum wb thiab txhawb nqa wb nawb. Cov twb caum caum txhawb nqa wb lawm los tsuas thov ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os. Lub sij hawm no ces kuj yog tsaus ntuj lawm ces wb yuav los npaj ua ib pluag mov noj thiab wb ho yuav los ntes ib tug nyuam qaib no coj los tua es coj los ua mov noj nawb. Kuv niam yug kuv uas tau tag lub neej txoj sia ntawd lawm, tus nus thib peb na yom, nws tau tuaj hnub no nws kuj ntev ntev nws mam tuaj saib kuv txiv peb ib zaug xwb. Ces kuv kuj muaj neej lawm, kuv kuj muaj kuv vaj kuv tsev nyob lawm thiab, ces kuv kuj yuav ntes kuv ib tug nyuam qaib li no coj los ua mov noj. Es kuv tus txiv tsev wb yuav los ua ib pluag mov yuav mus tos niam dab laug thiab dab laug nkawd tuaj nrog los nrog wb noj mov na yom. Qaib ces kim kim tshaj plaws li lawm, tej zaum ib txhia ces yuav hais tias pem xeeb tua qaib rau dab laug thiab niam dab laug noj es ua cas yuav tua tus me luaj. Cov phooj ywg, yus tsis muaj lawm ces yus muaj li cas los yus lam tua li ntawd. Qaib me me li no xwb los koj mus yuav tom tej tab laj ces lawv twb hais ib tug 90 phav thiab ib xees rau koj li lawm thiab os. Wb cov qaib no tej zaum yuav tsis tau muaj ib tug no yuav tsis tau muaj ib lus thiab os, tab sis mas tej zaum lawv yuav laij ib tug ib xees rau yus lawm thiab nawb. Ces wb thiaj li tsis pais yuav, wb tsis muaj nyiaj thiab ces wb thiaj tsis mus yuav zaub os. Ces kuv tus txiv tsev wb kuj yuav los ntes ib tug nyuam qaib no coj los tua es los hu dab laug thiab niam dab laug kuv txiv lawv tuaj noj ib pluag mov xwb nawb. Es nej sawv daws los koom koom kuv tus txiv tsev wb thiab los nrog peb tua qaib thiab ua mov noj. Tseem me me xwb los wb muaj li cas wb tua li ntawd nawb. Peb nyob teb chaws no ces qaib kim kim tshaj plaws li lawm, tsis paub tias lwm lub teb chaws los lwm lub zos seb qaib puas kim li peb lub teb chaws Xeev Khuam no xwb os. Teb chaws Xeev Khuam no ces qaib kim tshaj plaws li na, ib lus no twb 140,000 lawm. Yog cov loj li no koj mus noog ces lawv twb hais ib tug ib xees rau koj lawm. Ces wb kuj tshuav cov qaib zoo hu plig no yog kaum tawm tug thiab os. Ces wb thiaj li txiav txim siab los muab ib tug coj los tua noj na, me me xwb los los nrog peb noj ua ke os. Cov phooj ywg, ntev ntev lawm kuv niam tus nus lawv mam li tuaj txog ib zaug xwb. Kuv ces twb tsis muaj qaib li lawm thiab os. Kuv tshuav kiag ob tug poj hos ib tug lau no lawm xwb na. Ob tug poj qaib no ces yog cov uas, ob tug poj ces yog cov thaum kuv nyob nruab hlis es ib tug tij laug nyob sab Meskas nws pab nyiaj los rau kuv yuav noj nruab hlis rau kuv tus me ntxhais na yom, ces kuv puv hli lawm ces kuv thiaj li xav tias kuv cia ua poj qaib cia yug no ces kuv thiaj li tsis tua noj lawm. Es thiaj li tshuav ob tug poj qaib no, yeej tshuav xya yim tug thiab na, tab sis mas tua tua aws ces tua tag lawm ces tshuav ob tug poj qaib no lawm xwb, ces kuv thiaj li tshuav ib txhia nyuam qaib me me no, ces tshuav ob tug poj no xwb. Ho tus lau qaib ntawm no ces yog cov lawv pab pawg hlub poj nrauj na yom, lawv tuaj pab nyiaj rau kuv thiab cov kwv tij Hmoob Suav pab nyiaj ces tau 6 lab no, ces kuv thiaj muab yuav tau plaub tug lau qaib na, ces kuv kuj muab ob tug tua noj lawm os, ces muab ib tug coj mus rau aib sawm thiab nyab sawm peb tua noj lawm yom, ces kuv thiaj li tshuav tib tug lau qaib no lawm xwb os. Nrog rau ob tug poj xwb, tua aws tag lawm ces tshuav tus lau qaib no thiab ob tug poj ntawd xwb, ces mam li ua me nyuam ces mam tau li cov me nyuam qaib es zoo hu plig zom zaws no xwb os lawm. Ces twb tsis muaj qaib li lawm thiab os, tshuav cov zoo hu plig no kaum tawm tug thiab na. Cov poj qaib lau qaib ces tshuav peb tug no lawm xwb os. Txawm li cas los xij kuv txaus siab rau kuv lub neej os thiab tej kev teeb meem kuv ntsib yav tag los, yus txom txom nyem los yus lam nyob yus, muaj tus pab tus rub yus tes los luag tsuas pab ib vuag dhau thiab, luag tsuas pab tag los luag cem cem yus ntxub ntxub yus xwb ces xij peem os. Li cas los tus pab lawm los kuv yeej nqa tes ua tsaug uas muaj pab, muaj nej sawv daws pab thiab, kuv thiaj li rov qab muaj hnub no thiab. Tus Tus twb cem los kuj cem cem, ho tus tsis cem los twb tsis cem thiab os. Es kuv muaj lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, es los peb ua mov noj. Kuv tus txiv tsev wb yuav tua ib tug nyuam qaib noj na. Cov qaib ces khiav zom zaws li no xwb. Khuv khuv xim, tej qaib tej ces yus tu li no yus mam tua noj mas qab tshaj plaws li os. Nej sawv daws los nrog kuv tus txiv tsev wb tua qaib noj na. Ua hauj lwm thiab ces twb tsis yees kom tag txhua txhua qhov rau nej saib los thov nej ho zam lub txim thiab nej ho los txhawb txhawb nqa kuv tus txiv tsev wb nyob rau lub sij hawm no thiab os. Los peb tua qaib noj ua ke na. Ces wb twb tua qaib ces kuv tus txiv tsev twb dob dob. Tua ib tug qaib no, tus nyuam qaib. Tus no tsis xav nqaij ib yam li tus hnub ib kuv tua rau kuv tus txiv peb noj. Tsis kov dej, ntog na ntog na. Koj txiv tsa tus qaib saib ho. Cas li ko los yuav tom tab laj ces mus ua zog ib hnub ib yam niam hlob hais os. Peb teb chaws Nplog no ces mus ua zog ib hnub twb tsis tau ib lus qaib. Tus ko koj mus yuav ces lawv luj kiag ces twb hais yim caum caum rau koj. Nrog peb ua mov noj na, peb ua mov noj, peb tseev qaib. Kuv tus ntxhais txhuaj pob nyob no thiab, taws fais thiab pom nws. Me, no no, nyob zoo os. Kuv txhuaj pob tiag tiag li, mus khaws tau pob zeb no los thiab. Lub ncuav ka ho. Dab laug tuaj da dej, dab laug nqa tuaj txhuv taw. Cas kheej mus nkaus lub ncuav xwb. Tus txiv tsev tseev npaj no na, koj txiv, koj tseev qaib, yog koj lawv ib sab ko taw tshuav ib sab ko taw tsis lawv. Poj niam nyob nruab hlis si qaib daj taws los noj tsis laib lawm. Sab ko taw daj daj, daj tag nrho. Dawb dawb noj laib, ho sab ko taw daj daj noj tsis laib. Ua npaum toob tim me mas. Koj txiv koj tus muab lub pob zeb no los ntaus kuv tus no na. Ntaus me na ha. Nws phem tiag. Cas na, lub sab lub na. Hliv kiag pov tseg. Puas noj puas? Tsis noj. Ua cas tsis noj na? Tsis noj. Ib plag mas pawv lawm. Txhob zaum peb koj lub tsis ntub. Zaum peb los. Los wb pais hauv tsev. Txij no ces kuv tus txiv ho yuav los rhuav qaib. Tuaj tsuav lub phaj tsum koj nrov nrov. Twb muab lub phaj tsum ntxuav, muab phaj tsum ntxuav ces tso no. Tus txiv muab tsab niag chais los ruam. Txiv muab cov koj tso plhuav rau hauv lauj kaub thiab zoo rau mas. Kuv tsis noj. Noj taum. Xyov koj muaj tsis ua noj los tsis muab ua los ua noj li ho muab tsab niag kaub. Hau nqaij qaib no. Hau nqaij qaib no na. Wb tso tshuaj rau qaib rau. Tias thaum koj los do soj. Noj los mas xyov. Noj, xav noj fawm ces xyaw fawm. Ntxim qab tiag tiag li. Wb hau no ces wb yuav hu dab laug laus nkawd thiab niam dab laug nkawd los nrog wb noj ua ke na cov phooj ywg na. Thiab tus qaib me me xwb tsam ib chim nkawd ho tsis kam los xwb lauj koj niam lauj. Wb rau mov los tshuav lauj kaub nqaij qaib wb tsis tau tsaws na. Rau mov hu txiv thiab dab laug thiab niam dab laug los nrog peb noj mov es nej sawv daws nrog peb noj thiab. Peb noj tsis kos. Cov phooj ywg, thov nej zam lub txim pub rau kuv ua ntxawm thiab os, thiab tsoom saib sawv daws zam txim pub rau kuv thiab nawb. Kuv nrog kuv phob thiab kuv tus txiv tsev nkawd tham tom no ces nws yog kuv me kiag tus, kuv me yug kuv kiag tus nus na, tus nus thiab tus nyab os, ces kuv muab hu niam dab laug thiab dab laug no na. Es thaum rau zaub rau mov na ces rau tau mov ces tau nco xwb ces dab laug thiab kuv txiv thiab kuv tus txiv tsev thiab niam dab laug lawv twb los txog ces cia li txhaj zaub txhaj mov noj lawm xwb, yees tsis laib nej saib los nej zam lub txim pub thiab. Es tus zaum tom no ces, ob tug zaum tom no ces yog kuv me yug kuv tus nus thiab tus nyab tiag tiag lawm, nws mas tuaj txog ib zaug xwb zoo siab tshaj plaws os. Txawm tias ua tau me me no xwb los nws yog qhov kev kaj siab nyob rau ntawm kuv tus kheej os. Peb mam sib ntsib dua nawb.